Yes, comrades, good evening, everyone. Mwaswera bwanji? Enanso muli bwanji? Comrades, ndangoti ndiyankhulepo pang'ono, mwina koyamba zokhuzana ndi nkhawa zomwe Amalawi ambiri ali nazo zokhuzana ndi Smartmatics, zomwe Amalawi Electoral Commission kukhala ngati sakuonesa chidi chenicheni ku nkhawa zomwe Amalawi tili nazo. Mabungwe ena, ma civil society organizations, zipani za ndale ndi mabungwe ambiri ndi anthu paokha, payekha payekha, ambiri akudandaula kuti yayi, nkhani yokhuza systematic kukhala ngati sili bwinobwino. Yayi, anthu ndithu afuna aonesese kuti kodi mmene momwe mu systematic muli chani, kutengera ndi maiko ena omwe anagwirisapo ntchito system imeneyi, koma inayambisa ziwawa kapena inabweretsa kugawikana maiko amenewo pakati pa ruling parties and opposition parties. Ndi Amalawi akopa nkhawa zimene zija, chifukwa mayankho enieni kuchokera ku maiko amenewo sitikuwamvesa bwinobwino. Komanso system imeneyi kunoko, it is here in Malawi, igwira ntchito pa 16 September pano kuti izayendetse chisankho chathu bwinobwino. Ndiye comrades, Malawians, chomwe ndingayankhule nchakuti kukanakhala kuti Achakwera akuyendesa bwino boma lathuli la Malawi, dziko lathuli, sibwezi nkhawa tili nazo ayi. Silikanakhala nkhawa Amalawi kuti chisankho chisaberedwa, chifukwa munthu asagwira ntchito yabwino, Amalawi silikanakhala anthu odandaula ayi. Koma nkhawa zathu zilipo kuti Achakwera amene akulephera kuyendesa boma lathuli bwinobwino mwadongosolo, tinapasa voti komanso Achakwera amene wawa kuti akhale pa mpando umene uwu wa president. 2019 analephera chisankho chifukwa zisankho zinaberedwa ndi boma lomwe linalipo la DPP. Ndi Achakwera is a very good example, ndipo akhoza kukhala munthu woyamba Achakwera akakhala kuti ali ndi umunthu wa Chimalawi, umunthu ngati mbusa, ndi amene mwina akanathandiza kwambiri kuti Malawi Electoral Commission ipange zomwe Amalawi tikufuna, chifukwa iwowo kuti akhale pa mpando umene uja anazera mchilungamo kuzera ku court. Chisankho chitabedwa 2019, Achakwera ndi Achilima anapita ku court kukadandaula, ndipo umboni unaonekadi, ndipo Amalawi tinasimikiza tonsefe kuzera ku makhoti kuti chisankho cha 2019 chinabedwa ndi anzathu a chipani cha DPP, omwe anali mtsogoleri wake anali Peter Mutharika. Ndiye nkhani yobera chisankho ku Malawi siyoyamba ayi. Achakwera akuziwa, omwe ndi MCP, a UTM akuziwa, omwe mtsogoleri wawo anali Chilima nthawi imeneyo, komanso a DPP akuziwa kuti chisankho chimaberedwa ngati imenewo anachitira 2019. Ndeti panopa nkhani yobera chisankho, nkhawa imeneyi, aliyense ku Malawi kuno munthu wozindikira ikumukhuza, aliyense munthu wokonda dziko la Malawi ikumukhuza, chifukwa umboni ulipo ndithu kuti ku Malawi kuno zisankho zimatha kuberedwa munjira yakayendetsedwe ka makompyuta kapena system imene ilipo ngati ili ikutchedwa iyi systematic. Ndiye chineyo my position is, timakhala odabwa kwambiri chifukwa chakuti nkhani yokhuza chisankho ku Malawi kuti iyende, Malawi Electoral Commission imayendera misonkho yathu ya boma. Komanso chimene chimatipweteka kwambiri nchokuti nthawi zonse Malawi Electoral Commission ikapanga budget, ndiye budget yawo ija mwina ikaperekedwa ndalama, imapempha boma kuti boma latipasenso ndalama zina to fill that gap yomwe ndalama kumene kwaperekedwa ndalama kuja. Ndalama zimene chasitu kapena boma limangotenga limangopanga palokhayi, imakhala misonkho ya Malawi okhuzidwa ndi amene ndalama zimeneja boma limatha kutenga kwa ife anthu njira zosiyanasiyana zokhomera misonkho ndi kupita ku Malawi Electoral Commission. Ndi chimakhala chowawa kwambiri kuti Amalawi amene timapereka msonkho ndi amene tipereka ndalama ku Malawi Electoral Commission, tikafuna kuti tione kuti kodi bungwe ili la Malawi Electoral Commission yomwe tikulipasa misonkho yathu kuti iyendese bwino chisankho muziko mwathu muno with that fairness, imakana kuti tione ntchito yabwino imene iwo akupanga Malawi Electoral Commission. Pene pakukhala ngati pakuvuta pene papa. Chifukwa chani Malawi Electoral Commission imapanga stick ku malamulo awo achitetezo pamene ndalama timapasa tisanaunikire ntchito yawo yabwino kapena yoyipa? Chifukwa Malawi Electoral Commission are there to serve the interest of Malawians. Ngati akuona kuti pali zina zake, zinthu zomwe sitingapiteko ndithu kuti tikalowe ku ofesi kwawoko, koma pamakhala zinthu zina zake zapamwamba pamwamba, monga ngati registration, kukangoona mayina omwe ali mkaundula, osakagwira madera nawo mmene mukaundula, kodi mayina akuyenda bwanji? Mulibe ma duplications, mulibe ma complications ena kapena ma complicities, mulibe. Kungoona, what makes Malawi Electoral Commission not to do that? Koma akavutika, akufunanso ndalama kwa ife Amalawi, tiapasire kuti aziyenda mzimagalimoto zabwino, aziyenda ma salary abwino, ma allowance abwino. Koma anthu amene tipereka msonkho, tikatione ntchito yawo, akumatilesa. What is that? Masiku ano tu kuli access to information. Indithu ndi lamulo ndithu linachita pass ku Parliament. Chilichonse chomwe chimapangidwa chokhuzana ndi public service delivery, Amalawi timayenera kuti tichiziwe. Inde, chisankho chimakhala chinsinsi kayendesedwe kache, koma pamene pamakhala pena ndithu pamakhala pe ka gap kuti Malawi Electoral Commission imachita engage anthu amziko mmenemo, amunomo, ko Malawi munomo. Tena kumuziwapo ndithu kagawo kena komwe tikuona kuti pakupasana nkhawa, chifukwa umboni ulipo woti kumalawi kuno chisankho chimatha kuberedwa. Mboni zoyamba, a DPP anaberapo chisankho, akuziwa amene chisankho chimaberedwera. MCP ndi amene sakuziwanso kwambiri kuti chisankho chimatha kutani, kuberedwa, chifukwa iwowo ndi amene atenga nkhani kupitana ku khoti. Ndiye chimene chikuvuta ndi chani panopa, Amalawi anzanga? Ndikakufunsani, kodi chifukwa chani Malawi Electoral Commission ikukana kuonesa zinthu zomwe zili mkati? Ndimene ndalongosolera apapa nkhani yangayi, chivuta ndi chani kuti Malawi Electoral Commission ingopereka gap? Because these are free and fair elections. A free and fair election siti kapena imangopangika siku lovota, ayi, koma the whole entire system or the entire process iyenera kukhala transparent. So when people are crying they want transparency, afuna chilungamo chioneke ku Malawi Electoral Commission, why is Malawi Electoral Commission resisting? Chifukwa chani Malawi Electoral Commission aukana, aupanga resist? Si nkhani yoti tizingokamba ngati imene timakambira nkhani za m'Baibulo. Ena amanena kuti Yesu azabwera ngati wakuba. Timangokhala tikukamba, ena mpaka kumwalira Yesu asanabwere. These are not Bible riddles. This is a fact. A Malawi Electoral Commission, where, what is the problem with Malawi Electoral Commission? Just to come out clear, there is a part of that systematic. Atilongosolere bwinobwino what is there basi. So ma independent people aja oti akachione chinthu, tiaonanso ife Amalawi ndamene tikaunike kuzera mabungwe osiyanasiyana, aunikidwa, anthu akaone systematic muja kodi muli chani. Oh, muli zabwino, ah, zilimo zabwino, anthu alimbikire campaign. So zimene zizi zikubwezera mbuyo kwambiri campaign mma rural areas zimene tikuyendamo. Anthu ena amanena kuti MCP inawina kale, ifeyo there's no need of tikavoteso. It will, this zimene tikulira kwambiri, zimene Amalawi ambiri akulira, zizapangisa kumalawi kuno kukhala voter apathy. Mwina 7.2 million people sazavota atu ayi, mwina zavota anthu 4 million, is because anthu ena ndi okhumudwa, sakumvetsa bwinobwino, alibe hope ochikhulupiriro china chilichonse Malawi Electoral Commission, powalesa anthu ena kapena zipani zina kuti zipeze ma independent people akaone what is there systematic. Had it been Achakwera kuti boma ilili akuyendesa bwino, chilichonse chili mya, chilichonse chimene Achakwera analonjeza pa kampeni chekhayo chikuyenda bwino, zitukuko zikuoneka kumalawi kuno, nkhani yobera chisankho sikanakhalapo ayi. Koma nkhani yobwera chisankho yabwera chifukwa chokuti Achakwera kulephera kupanga zinthu ngati mtsogoleri wa dziko. Zomwe analonjeza sizikupangika, chitukuko sichikuoneka ku Malawi. Choncho that's why kwabwera nkhawa. Koma akakhala Achakwera ntchito akuyendetsa bwino ya muofesi wawo ngati president, sibwezi tikukamba zobera chisankho. Komanso munthu ukamayendetsa bwino dziko, siumaganiza zinthu zoti uzabere chinthu, chisankho, ayi. So zako zonse zili bwinobwino. Chisankho chabwino chomwe munthu ungathe kuwina ndiweyo ngati uli mtsogoleri wa dziko wokhazikika mu office, a sitting president, aina upanga zinthu zomwe Amalawi tikufuna, simakhale kukayikira naye. Koma Chakwera akulephera kuyendetsa dzikoli, alephera kuyendetsa dzikoli. That's why people are complaining. So Malawi Electoral Commission angotithandizira mumboni woti Malawi kuno zisankho zimaberedwa, tinaona kale kukhoti ndipo ulipo. Achakwera ndi mboniso, a DPP ndi mboni, chifukwa anaberapo. So comrades, Malawians, chindikuona ine apapa ndikusowa umunthu. Nde muziko ngati umunthu wasowa, chimachitika ndi chani? That's why mumona maiko ena kumakhala nkhondo, kuwotcherana nyumba, kung'ambirana zovala, kapena kuwotcherana, kuphwanyana magalimoto. Chimakhala chinthu ngati chimene chichi chimayamba ngati chophweka. Chimozimozi apapa, ngati a Malawi Electoral Commission angakakamire kuti ama independent observers or ma independent IT officers or know how people, ngati angalesedwe or kapena sangapatsidwe mpata kukaona zimene zili mkati mu systematic, izizi zayambisa ziwawa ku Malawi zosatha, chifukwa MCP ikazangoti yawina zisankho, Amalawi tonsefe titataya chikhulupiriro mu Malawi Electoral Commission, akuluakulu, ku Malawi kuno a MCP sazakhala ndi mtendere. Chipani cha MCP, anthu ache, ma members azavulazidwa, komanso Malawi kuzakhala chiwawa chomwe sizidzatha bwino ayi. Anthu ena azataya miyoyo chifukwa anthu ndi aukali. Panopa Amalawi ndife anthu okwiya. Ndezi zazing'ono nga zimene zizi kuziti kuzipewa kwache, Amalawi Electoral Commission agwiritse ntchito munthu, asakondere, komanso MCP ajoine nawo kulira komwe Malawi tikulira ndi nkhawa zathu zoti iwo asafuna azabere chisankho. Ngati MCP sizabera, ilibe mtima obera chisankho, Achakwera ndi gulu lawo ajoinenso kulira kwa Amalawi anzawo omwe ali ku opposition, chicho chidzakhala bwino. Koma apo b Achakwera, MCP kungoti awina chisankho pa 16 September, kazawina mwachilungamo, kasazawina mwachilungamo, asazathawe, azathawa mdziko munoto, sizakhala bwino ayi. Tizineneretu chifukwa Amalawi tayankhula nthawi yayitali kulephera kwawo kuonesa bwino boma. Chakwera, aliyense ndi waukali ku Malawi, ndi Achakwera zawinenso zisankho, I don't think a sane Malawian will just watch Chakwera winning the elections through this system ya systematic. Izi zamana ndikungokuwuzani mavuto tikumanawo ku Malawi kuno every day akumatipasa ukali. Kulephera kwa Chakwera kutipasa nkhawa ndi ukali, ndi a MEC asatiwonjezere ayi. Amalawi tatopa. Dziko lathu la Malawi tikuchedwa chifukwa cha anthu amene okula mtima ngati amene aku Malawi Electoral Commission. Comrades, pepani ndiyankhula choncho, koma ndati ndiyankhulepo koyamba koyamba leroli. Amalawi Electoral Commission achite exercise umunthu. Achakwera, AMCP, akuchipani chonse MCP, join other Malawians, tiye tione zili msystematic ndichani, kuopa zamawa tingazame kutema napo nkhwangwa. Zikomo kwambiri. Good evening. Malawi, Malawi, Camera, Camera.